From 1 year onwards, Progress Gold. İhtiyaç kredisi sunuyoruz. Bogor Nirwana Resident, inspired by nature. Y también como dice Guillermo, es que los niños chinos se faltan, como los fútbol, los colegios del fútbol profesionales, los infantiles, falta mucho el partido. Y por ejemplo, antes hay un jugador de Beijing Guan, se llama Zhang Xizhe, juega en Bundesliga, World Football. Y él no tiene posibilidad de jugar en el campo. Y una vez, algunos entrenadores de China se va a Alemania para verle. Y también le dijo que el defensa lateral en su equipo tiene muchas experiencias. Hay que estudiar a este hermano mayor. Zhang Xizhe nació en el año 1991, pero y después él dice que este hermano mayor nació en el 1992. ¿Por qué pensamos que él es el hermano mayor? Porque tiene muchas experiencias cuando juega. Sí. Es que eso es la diferencia. Y también en China, los colegios siempre se enseña como el toque, el ladrón, pero no tiene posibilidad no tiene oportunidades para jugar. En el fútbol, por fin, es el partido, es de jugar. 11 jugadores. Sí, no 11 jugadores. Son 11 jugadores juntos que tienen que ser capaces de cooperar con un objetivo. Sí, también en China hay una cosa, es que los niños, a lo mejor de 9 años, se juega en los partidos de 11 personas. Como se sabe, Guillermo, el Copa Brunete es muy famoso en España, en Barcelona. Sí. Y las estrellas del Barça, como Iniesta, ¿sí? Y Xavi, también ellos juegan este partido desde niño, de 9 personas. Sí. Y desde niño tiene muchos partidos. Por eso, cuando se puede jugar en el fútbol profesional, ya tiene muchas experiencias sobre el jugar, y también sobre el reglamento del fútbol. Que ahora tratamos de enseñar técnicas desde niño, las técnicas de fútbol, pero lo más importante es hacerles jugar partidos y a través de estos juegos pueden conocer el interés, establecer, divertirse, ¿no? Sí, muy importante. Del deporte. Eso es muy importante. Sí, claro, porque siempre hay gente, yo creo que usted también ha escuchado que unas personas dicen que tenemos 1.300 millones de personas. ¿Cómo es posible que no podemos encontrar 11 personas que saben jugar el fútbol? Bueno, yo creo que hay que ver cuántas personas, cuántos habitantes son jugadores o son personas registradas del fútbol. ¿Cuántas personas están jugando el fútbol? Eso es muy importante, la base, establecer una base, es lo fundamental, ¿no? Para China y para el futuro. En el verano pasado fui a los Juegos Olímpicos de Brasil. En Brasil hay una frase, es que el fútbol no se gana con la boca, se gana con los pies, también con el corazón. Y por eso en chino también siempre hablamos del fútbol, pero no tenemos muchas oportunidades para jugar. Y también otra cosa, que ကျမ်းမာတော်မူကြပါသားခင်ဗျာဒီကနေ့1383ခုနှစ်နေုံလာပြည့်ကျော်၄ရက်2011ခုနှစ်ဇွန်လ20ရက်တနင်္လာနေ့ညပြည်တွင်းသတင်းများကိုစတင်စီရင်ခမမှတ်ခင်ဗျာသတင်းကောင်းစဉ်ကျေးလက်ဒေတာဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စည်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဘိုးကော်မတီဥက္ကဋ္ဌနိုင်ငံတော်သမ္မတဦးသိန်းစိန်ကျေးလက်ဒေတာဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စည်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဘိုးကော်မတီရဲ့1/2011စီဝေသို့တက်ရောက်ပြီးအမှားစကားပြောကြားခြင်းသတင်းဆော်လင်မှာကျေးလက်ဒေတာဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စည်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဘိုးကော်မတီရဲ့1/2011စီဝေကိုဒီကနေ့မနက်9:00 နာရီကနေပြည်တော်ရှိနိုင်ငံတော်သမ္မတရုံးစီဝေခမမှာကျင်းပရာကျေးလက်ဒေတာဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စည်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဘိုးကော်မတီဥက္ကဋ္ဌနိုင်ငံတော်သမ္မတဦးသိန်းစိန်တက်ရောက်ပြီးအမှားစကားပြောကြားပါတယ်စီဝေတို့ဒုတိယသမ္မတများဖြစ်ကြတဲ့တီဟသူရဦးတယောင်မြင့်ဦးနဲ့ဒေါက်တာဆိုင်းမောက်ခန်းတက်မတော်ကာကွယ်ဦးစီးချုပ်
ဒုတိယတပ်မတော်ကာကွယ်ဦးစီးချုပ်ကျေးလက်ဒေသဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စည်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဘိုးကော်မတီဝင်များဖြစ်ကြသည့်ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးများပြည်ထောင်စုရှေ့နေချုပ်နဲ့ပြည်ထောင်စုစင်းစစ်ချုပ်လုပ်ငန်းကော်မတီဝင်တိုင်းဒေသကြီးနဲ့ပြည်내ဝန်ကြီးချုပ်များဒုတိယဝန်ကြီးများနဲ့ဌာနဆိုင်ရာကြီးကဲများတက်ရောက်ကြပါသည်ရှေးဥစွာကျေးလက်ဒေသဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စင်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဘိုးကော်မတီဥက္ကဋ္ဌနိုင်ငံတော်သမ္မတဦးသိန်းစိန်ကအဖွင့်အမှာစကားပြောကြားရမှာမိမိတို့မြန်မာနိုင်ငံလူဦးရေဟာတန်း60ခန့်ရှိတဲ့အနက်80ရာခိုင်နှုန်းခန့်ဟာကျေးလက်နေပြည်သူများဖြစ်ကြကြောင်းစင်ရဲနွမ်းမကြသူအများစုဟာလည်းအဲ့ဒီကျေးလက်တွေမှာနေထိုင်ကြသူတွေဖြစ်ကြောင်းစင်ရဲနွမ်းမကြတဲ့ကျေးလက်နေပြည်သူများရဲ့လူမှုစီးပွားဘဝဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်စေရန်အတွက်ရခိုင်အစိုးရလက်ထက်ကကျေးလက်ဒေသဖွံ့ဖြိုးလုပ်ငန်းတာဝန်9ရပ်ကိုချမှတ်ပြီးအကောင့်ထဲပေါ်ဆောင်ရွက်ခဲ့ရာပညာရေးကျန်းမာရေးလမ်းမဆက်သွယ်ရေးတန့်ရှင်းတဲ့တောက်သုံးရည်နဲ့စိုက်ပျိုးရေးရရှိရေးစတဲ့ကဏ္ဍတွေမှာအခြေခံကောင်းတွေအထိုက်အလျောက်ရရှိခဲ့ပြီဖြစ်ကြောင်းဒီအခြေခံကောင်းတွေကိုအခြေခံပြီးကျေးလက်ဒေသများမှာစီးပွားရေးခွင့်လန်းတွေပုံမဖြစ်ထွန်းအောင်ဆောင်ရွက်ပေးခြင်းဖြင့်ကျေးလက်နေပြည်သူများရဲ့လူမှုစီးပွားဘဝပုံမ၍ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ပြီးစင်ရဲနွမ်းမမှုများကိုလည်းအထိုက်အလျောက်ရှော့ချသွားနိုင်မယ်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အလုံးစုံဆွေးနွေးပွဲတစ်ခုကိုပြီးခဲ့တဲ့မေလ20ရက်နေ့ကနေပြည်တော်မှာပြုလုပ်ခဲ့ကြောင်းဒီဆွေးနွေးပွဲမှာပြည်တွင်းပြည်ပမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ကြတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားစီးပွားရေးပညာရှင်များတန်အမတ်ကြီးအငိမ့်စားများစီးပွားရေးတက္ကသိုလ်အသီးသီးတို့မှစီးပွားရေးပညာရှင်ပါမောက္ခများစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်ကြီးများနဲ့ပြည်ထောင်စုအစိုးရအဖွဲ့မှပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးများဌာနဆိုင်ရာကြီးကဲများတက်ရောက်ခဲ့ကြပြီးကျေးလက်ဒေသဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးနဲ့စင်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချရေးဆိုင်ရာအမျိုးသားအဆင့်လုံခြုံဆွေးနွေးပွဲခေါင်းစဉ်ဖြင့်3ရက်ဆက်တိုက်ဆွေးနွေးခဲ့ကြကြောင်းဒီလုံခြုံဆွေးနွေးပွဲကိုတက်ရောက်လာသူအသီးသီးဟာမိမိတို့ရဲ့စီးပွားရေးဆိုင်ရာတက်ပညာအတွေ့အကြုံနဲ့အမြင်များကိုပဂရိအခြေအနေနဲ့ထင်ဟပ်ပြီးပွင့်ပွင့်လင်းလင်းလွတ်လွတ်လပ်လပ်ဆွေးနွေးခဲ့ကြတဲ့အတွက်ကျယ်ပြန့်တဲ့ဆွေးနွေးပွဲတစ်ခုဖြစ်ကြောင်းအဲ့ဒီဆွေးနွေးချက်တွေကိုစူးစီးပြီးကျေးလက်ဒေသဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးနဲ့စင်ရဲနွမ်းမမှုရှော့ချနိုင်ရေးအတွက်မိမိတို့လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမိမိတို့လုပ်ရမယ့်လုပ်ငန်းတွေနဲ့လုပ်နိုင်တဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုရွေးထုတ်ခဲ့တဲ့အခါလုပ်ငန်း၈ခုရရှိခဲ့ကြောင်းအဲ့ဒီလုပ်ငန်း၈ခုကတော့လေယာကုန်ထုတ်လုပ်မှုကဏ္ဍဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကျေးလက်ဒေသကုန်ထုတ်လုပ်ငန်းနဲ့အိမ်တွင်းစက်မှုလက်မှုလုပ်ငန်းများဖွံ့ဖြိုးရေးအသေးစားပုဂ္ဂလိကငွေစုငွေကြေးလုပ်ငန်းများဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကျေးလက်သမဝါမလုပ်ငန်းများဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကျေးလက်လူမှုစီးပွားဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကျေးလက်စွမ်းအင်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းရေးတို့ဖြစ်ကြောင်းမကြာမီကကမ္ဘာကုလသမဂ္ဂဖွံ့ဖြိုးမှုအစီအစဉ် UNDP နဲ့အမျိုးသားစီမံကိန်းနဲ့စီးပွားရေးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုဝန်ကြီးဌာနတို့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့အိမ်ထောင်စုများ၏စီးပွားစားဝတ်နေရေးအခြေအနေဘက်စုံလေးလာမှုစစ်တမ်းအရမြန်မာနိုင်ငံရဲ့စင်ရဲနွမ်းမမှုရာခိုင်နှုန်းဟာ32ရာခိုင်နှုန်းမှ26ရာခိုင်နှုန်းသို့ကျဆင်းသွားကြောင်းသိရှိရကြောင်းသို့တော်လည်းကုလသမဂ္ဂထောင်စုနှစ်ပန်းနိုင် MDG ရည်မှန်းချက်1အရ1990ပြည့်နှစ်မှ2015ခုနှစ်အတွင်းစင်ရဲနွမ်းမမှုကိုထက်ဝက်လျှော့ချရမှာဖြစ်ကြောင်းဒါကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့စင်ရဲနွမ်းမမှုနှုန်းကို2014-2015ခုနှစ်မှာ16ရာခိုင်နှုန်းသို့လျှော့ချရမှာဖြစ်ကြောင်းဒီလုပ်ငန်းတွေကိုထိထိရောက်ရောက်ဆောင်ရွက်နိုင်မှုအတွက်ပြည်ထောင်စုအဆင့်ဘိုးကော်မတီလုပ်ငန်းကော်မတီနဲ့တိုင်းဒေသကြီးနဲ့ပြည်내အဆင့်လုပ်ငန်းကော်မတီတည်တည်ကိုယခုဖွဲ့စည်းပြီးဖြစ်ကြောင်းကျေးလက်ဒေသဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့စင်ရဲ Welcome to Marina Delights, where the heart of Saldionia meets the sea. Savor the freshest catch, caught daily by our local fishermen, prepared with a touch of Colombiclian flair. Whether it's a family feast, a romantic dinner, or simply a relaxing day by the water, Marina Delights offers a feast for your senses. Fresh flavors, warm smiles, and the best of Saldionia, all in one place. Visit us today, where every moment is a delight.
Residents have begun returning to their homes following today's precautionary evacuation near Mount Silafon. Local officials say the landslide risk has decreased significantly as rain levels taper off. In economic news, the Ministry of Trade announced a new trilateral agreement between Columbiclia, North Palakion, and Signia, aimed at strengthening agricultural exports across island provinces. And coming up, we'll look at how students in the rural east are adapting to solar-powered classrooms in remote areas. Stay with us. He's Bill Barney, president of MCI WorldCom Asia Pacific, who joins us from our Hong Kong studios. Bill, good to see you. Now, it's of course been just a year since you got into the Singapore market. How do you think it's developed, though, in the last 12 months? Have developments met your expectations? I think we've been very happy with the developments so far. I think we've felt that the government has been very, very supportive, and we've been able to move ahead with our plans very rapidly in the marketplace. Well, what's next then for you going forward? Well, I think the key for us is to continue to get the support of the government in terms of helping us to continue liberalization, allowing the market to continue opening up with things like interconnection, focusing some energy on how we can actually have more access to things like cable stations, etc., to move ahead even quicker in terms of growing in the market. Well, the cost of broadband services haven't really fallen significantly, even though liberalization was supposed to make that happen. What's your outlook here? Well, I think the challenge has been that there's been a lack of undersea cable coming into Singapore, and I think you're going to see some new cable systems coming in the 12 months, which should allow lower costs in the broadband market as those cables actually go live in Singapore. I think also the infrastructure was started to be built in May of last year, and I think it's now just starting to be rolled out to the business customers and the consumers across Singapore. So I would anticipate over the next 12 months that you'll start to see some significant reductions in prices for broadband access in Singapore. Well, what about your own rollout plans in Singapore, though? Would you give us an update on that? I mean, you have a metropolitan fiber network connecting the main business, research, and shopping districts in Singapore. How's that progressing? I think we're really we're right on target on schedule. We'll be launching in the next 3 to 4 months our data center in Singapore. We've started to build our metropolitan network. I think we're making progress in that area, and we're right on schedule with our phase 1 of our project going forward. We're looking to expand that next year and expand our metropolitan network into a number of other key parts of the city, as well as look at how we can expand our network out towards the cable stations to allow us to deploy the network not only within Singapore but all the way out into the rest of the Asia Pacific. Well, what about work on the APCN2, though, the high-speed undersea optic communications network in the region? I think that cable is actually going to offer some new opportunities. It'll bring significant increase in the amount of capacity into Singapore, and I think that will actually have a very, very strong and effect in terms of not only lowering costs, but also in terms of driving much more higher usage of cable and internet going forward in Singapore. 人生不得已，事實上八九。 Santo Montetea. Brewed with blessing from mountain to mug. 爸妈就关注我们一起聚餐的意义。每当新年，大家都会回家享受妈妈煮的菜，放下工作，卸下繁忙，为家人献上一份祝福，一份祝愿他们健康和快乐的礼物。 送礼，送于人生。